Kumkani Thixo wezulu nenhlabathi, bawo ndiyavuma leyo ba apha kule area ndiyathakatha, ndiyavuma le nto yoba apha kule area bayandoyika. Bawo ndithi ndixolele bawo, ndiyathakatha ewe ndenziwa ngabo musi, befanele bandiyeka ndibaloye ngepeace. Kumkani bawo ndithi amen. Hayibo leBhayibhile xa binomazibuhle imagnet sma efondini zapha. Hayibo iBhayibhile etheni nale xa binedlu sma khawulezisa fondini shini eBhayibhile sma yo fondini isimanga esi simangele. Yo, yini ngani msindo ongaka ufa umuntu wangibita ngasi isikolo yini? Yemna sekhaya jonge sisimanga sindehlele, jonga leBhayibhile inqamathele ngoku ayifuni usuka. Nqamathele ndazi kwenze ngantoni xa binedlu nqamathele iBhayibhile. Uyayibona le ndaba uNkulunkulu nekuthakaza akuhlangana ndidlori akuhlangani kuthani ngisho le ndaba kodwa uyaganga wena. Suthetha umpambano apha fondini futhi awuthi into yokushutha abantu batomthemba kuthani bamphikisa ngisho ukuthi adidlori angimthemba nyani ndifundile ngantoni yandivideorizer mangele ngifuna evidence mangele vele mangele wenja sundinyela mna evidence ekuzoxhonya intente kule weekend apha ifondini inqamathelo sibolele inqamathele musi ndikhulumele la yebo nangu wenja simangele ndakuqhwaba vuma Simangele. confess mangele njibe ciba fani kuyandazi lo fondini uyakanga fondini smart